Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Sininna tama-tama lebbi kuanrengnge silessureng sellekku engka hadir. Sitinaja sipaimeng ripatarakka tanra asukkurukeng marajata lao ri sisi raja kuasangenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammasena enrengnge to pakkamasena, nato pada engka siki naputu pole ri amate biccuta. Natu sipulu-pulu ri wettu subue, tentunna pada engkaki pasilennerengngi pakkasiwiatta. De'gaga katta sangadinna pada engkaki purennui riona Puang Allah Ta'ala, sarekkuammengngi napurioki nawereng asalamakeng ri lino, pakkutoparo napurio tokki nawereng asalamakeng ri esso ri munrinna, insyaallah. Makkutoparo paimeng massalawa'ki ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Pada ibere sellengi Nabitta, "Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah." Sebagai Nabi uswatun hasanah, akkaciora lao ri pada idi maneng, mammagi-magi nasaba engkata makkaciori Nabitta sallallahu alaihi wasallam, mancajiwi saba nawerengngi Puang Allah Ta'ala denre ro assalamakengnge ri dua wanua. Sininna tama-tama lebbi kumaneng rangnge silessureng sellekku engka hadir. Alhamdulillah, tenriseddi wettue engka siki okko cappa'na uleng Zulhijjah. Tumelo sitama ri siddi ompona Muharram. Bettuanna aga tenriseddi wettue melo sitasselle taungnge. Iyatu ko tasselle taungnge secara otomatis engka titu tattamba umuru'e. Iyako tattambai umuru'e secara tidak langsung engka tokkitu kurangi umuru'e, kurangi jateng monro linoe, namacawe amatengengnge. Ah, itu rumusnya sininna tama-tama lebbiku. Iyako tattambai umuru'e, kurangi jatae, macawe iya amatengengnge. Makanya sininna tama-tama lebbiku maneng rengnge susellekku engka hadir. Nasaba ipahangi mappakkoro, parellu ipassadia-sadia alewe. Pada-pada toha iya engkae simata naparingngerangki Puang Allah Ta'ala, natampaki Puang Allah Ta'ala idi manenna tau mateppe kada Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullah." E sininna tau mateppe e pada mitauki mennang ri Puang Allah Ta'ala, "Wal tanzur nafsu ma qaddamat lighad." Pada taperhatikangngi aleta, pada taparessai aleta kada bokong aga nakira-kira pura ipassadia untuk ibawa matti mangolo lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala baja sangedinna, nasaba mau tidak mau, suka atau tidak suka, kita semua adalah cama manengngi. Aga pasiasa cama, Bu? Calon mati. Kita semua adalah cama, calon mati. Iya. Jadi beda tu cama, Bu, calon mati siba calon jamaah haji. Yako calon jamaah haji tu mendaftar pajolo, yako calon mati namu de tu mendaftar. Iya. Engka manenni pura nasuka Puang Allah Ta'ala. Makanya parellu iparessa-ressa alewe. Aja natutuo silolona, laba bawang umuru e temmakkeguna, parellu iparessa alewe. Iya. Aganna iparessa? Sininna tama-tama lebbiku. Iparessai umuru e. Iparessai iye arepperengnge ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda sejauh mana kita sudah dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Iyaro salama ini nawerengngi umuru Puang Allah Ta'ala, arepperetta ri Puang Allah Ta'ala, apakah penne maca umuru e, penne mareppeki ri Puang Allah Ta'ala, atau penne maca umuru, penne mabelaki pole ri Puang Allah Ta'ala? Iya garo nawerengngi Puang Allah Ta'ala umuru, penne mega umuru, penne mega amala ipigau, atau ga penne mega dosa ipigau? Iya, iya ko engka moi reke-reke makkoro sininna tama-tama labbiku, de natutuo silolona. Inaro yaseng tau macca tuo, iya engkae simata maringngerangngi alisungenna ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya, makanya sininna tama-tama labbiku, ri tujunna iyehe amalae, macawe ini tamai lalenna uleng Muharram. Iya, jadi engka tu amala makessing naparentangi Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri lalenna uleng Muharram. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Afdalus siyami ba'da Ramadan," sikessi-kessinna puasa ri monri purana uleng Ramalang, iyanaritu syahrullahil Muharram, iyanaritu uleng Muharram, puasai lulanna uleng Muharram. Jadi, iyanaro naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jadi, makkedani ri gurutta tau panrita, itu tidak terikat dengan makkeda esso aganna uleng Ramalang, sininna uleng Muharram. Maka simana yonri mappuasa. Itu disunnahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi engka si yang lebih afdal lagi ri lalenna iro uleng Muharram. Tegana iro yang lebih afdal lagi, iyanaritu 10 Muharram. Yarega kita biasa katakan sebagai hari Asyura. Iya, itu hari Asyura. Makanya Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Yukaffirus sanatal madiyah." Iyaro narekko yappuasangngi 10-na Muharram, makanya Nabitta pada-pada iyako, aga senna lollongngi appalang, naddampengi dosa-dosata Puang Allah Ta'ala sitaung labe'e. Beda kemarin puasa kita di hari Arafah. Ya puasata tu ri wettunna esso Arafah, engka itu appalanna iyanaritu yaddampengi dosa sitaung labe'e sibawa sitaung mangoloe. Yako iye 10 umpona Muharram matu, iko idapi mappuasa, iyanaritu decenna, engkai yaddampengi dosa-dosata mappura laloi selama 1 tahun. Naseng ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iyanaro nappuasa Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri wettunna mopo ko Mekkah. Wettunna ko Mekkah mappuasa Asyura Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Tetapi sininna tama-tama lebbiku, wettunna mallekka dapura Nabitta sallallahu alaihi wasallam, pole ko Mekkah ke tanah Madinah, siruntu siddi Yahudi. Engka ti mappuasa koro essona 10 Muharram, hari Asyura. Makkutanai makkedai, "Magi je tu tamappuasa 10 umpona Muharram?" Nakkeda Yahudie, iyaro ampai mappuasaki 10 umpona Muharram, nasaba untuk menghormati essona asalamakenna Nabi Musa dari jarang Fir'aun. Iya, iyaro ampai nappuasa so, ilalenna atinna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iya ku iko hormati Nabi Musa nasaba salama'i 10 umpona Muharram, lebbi pa iya uhormati, gangkanna okkoni ro wettu-wettunna mallekka dapura Nabitta dari tanah Mekah ke tanah Madinah, ko Madinah, naparentanni lao ri umma'na, iyaro wettunna sebelumna Nabitta mi bawa jamai, tetapi wettunna pura nangkalinga Yahudi, naparentanni lao ko umma'na, idi maneng untuk mappuasangi 10 ompona Muharram. Tetapi untuk membedakan puasa kita dengan puasa orang Yahudi, natambaiwi Nabitta makkeda, "Appuasatti 9 ompona Muharram yaseng puasa Tasu'a." Iya. Makanya sininna tama-tama lebbiku, sarekkoammengngi ajaki yaseng kadio-dio. Iya. Aja nai addio ri ero Yahudi. Tetapi sininna tama-tama lebbiku, makanya ri guru tu tau panrita. Ada juga yang berpendapat 9, 10, 11. Yako de nairapi 9, 10, 10, 11 bisa. Yako de nairapi 10, 9, 10, 11, 9, 10. Yako de nairapi 9 dan 11, namo 10 mi. Iya. Yako de si nairapi ro 10 e, pa engka tu tau de nulle kasi mappuasa aja tona. Iya, tona marigaga. Hukumnya adalah sunnah muakkad. Tetapi sininna tama-tama lebbiku maneng rangi susallakku engka hadir. Parellu ipahang, makkeda iyaro puasa Asyura, wettunna iye, pura nangkalinga Yahudi, nawajikang Nabitta sallallahu alaihi wasallam iro wettue. Yapparelluang iro wettue puasa Asyura, bettuanna aga madosai sellengnge wettu iro yako de nappuasa 10 Muharram. Tetapi nonno i parentana puasa Ramalang, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Sininna tau mateppe'e, iwajikangngi manna pada mappuasa. Berubai hukumna iyaro denre puasa Asyura dari wajib menjadi sunnah muakkad, artinya apa? Sunnah yang sangat dianjurkan. Iya, sunnah yang sangat dianjurkan. Okoro 10 Muharram, 9, 10, 11. Tetapi sininna tama-tama lebbiku di magala-gala mappuasa. Maka sisa iko tappuasa maneng uleng Muharram, idi magala e. Pa engka tu tau nonri gala. Iya, engka tau magala ko puasa. Tetapi de nawedding to ijello tau laingnge, iya tau de nulle mappuasa, makkedai, "Gala bawang me de nulle mappuasa." Aga ko de memang nulle tau e. Iya, pa engka tu tau pada lelle tu, pada lelle kesanggupan, engka tau magala mappuasa tapi maka sekke masidekka. Iya. Engka tau magala massidekka tapi de nulle mappuasa. Ya, itu amalan-amalan sunnah kita. Jadi, aja tajelloi tau laingnge, aja tahakimi, bettuanna aga, aja naolata tolakangi tauwe. Iya, aja naolata tolakangi tauwe. Ya, ku idi mulle mappuasa, appuasaki itu. Nah. Sininna tau malebbiku maneng enrengnge sussallekku engkae hadir. Gangkanna iyana 10 Asyura menghapus dosa 1 tahun yang lalu, mompo pakkutana. Agaro kira-kira, magi ro kira-kira kuro essoewe, magai namakessing ladde pemale'na Puang Allah Ta'ala kalau kita melakukan ibadah pada hari itu. Iya, ternyata sininna tau malebbiku, ada peristiwa-peristiwa yang sangat bersejarah. Jadi, de tu nasala tauwe, yako makkeda ukoro 10 ompona Muharram, esso makessing. Iya, biasa tu nonri tau mappammula jama-jamang. Ya, makessing memang. Biasa nonri tau melli passero. Ibu-ibu, Bu, di. Yala sennung-sennungengngi di ogie, maka tu melli passero, sarekkuammengngi sero maneng dalli. Namo tania passero, namo Pajero cocok to. Iya. Pajero makessing, pako Pajero yulle melli kuro 10 Muharram, 10 ompona Muharram. Melli tana makessing to kuro 10. Esso salamakeng. Iya, esso salamakeng. Makkedai, yako ibukka-bukka sejarah sininna tau malebbiku siari-ari. Hampir semua nabi Allah Subhanahu wa Ta'ala lolongeng asalamakeng kuro essoe. Ya, di hari 10 Asyura itu, 10 Muharram. Ya, hampir semua nabi, de to na yang mana, tapi hampir semua nabi mendapatkan keselamatan. Tega bangsa Nabi, Nabi na Puang Allah, Nabi Adam alaihissalam. Iyaro Nabi Adam alaihissalam, iyatu asalna Nabi Adam para lipa. Asal tamaneng Nabi Adam alaihissalam, tega pole kampong aslinna, iyanaritu ko surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyatu idi sebenarna kampong aslitta, ko makkedai tauwe tega kampotta, iyanaritu surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Makanya idi ko tu mate, tu melo mamminasa lisu to ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala sesuai dengan apa yang menjadi kampung halaman kita. Okkoro kampung aslitta sitongenna, Pak, neneta Adam pole okko surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Magai naipassu Nabi Adam pole ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala nasaba makkabboi siddi dosa. Aga dosana Nabi Adam? Yaccengngi pole ri Puang Allah Ta'ala untuk repperi yasengnge buah khuldi, jangankan narepperi, nanre laloi. Iya, de narepperi mi bawang tapi nanre. Itu satu kesalahan Nabi Adam alaihissalam sehingga ipassu pole ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Sibalikengngi sibawa idi ummana Nabitta sallallahu alaihi wasallam, siaga iganna dosata, tetapi tu macinna sedding tama ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya, Nabi Adam siddimi dosa nabbua naipassu pole ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala, iya idi ummana Nabitta mega dosa yabbua tapi tu macinna tama surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Makanya sininna tau malebbiku maneng enrengnge sussallekku engkae hadir. Nabi Adam wettunna ipassu pole ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala dengan penuh penyesalan karena aga senna, de naniniriwi iya nappisangkangnge Puang Allah Ta'ala. Akhirnya Nabi Adam sallallahu alaihi wasallam, aga senna, alaihi salam itu bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Aga parilodongenna Nabi Adam, Bu? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Iro parilodongenna Nabi Adam lao ri Puang Allah Ta'ala. Itu makkeda anre gurutta passejarah, itu selama 40 tahun itu Nabi Adam berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya diampunkan kesalahannya. Iya. Rabbana zalamna anfusana, Puang, wissengngi aleku kada salaka, Puang. Iya memang sala, Puang. Wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Iya ko de taddampengika, Puang, iyana mancaji tau rugi. Iyaro parilodongenna Nabi Adam, Puang, addampengika, Puang. Akhirnya, menurut sejarah, Nabi Adam alaihissalam itu diterima taubatnya. Diterima tobatna Nabi Adam alaihissalam pada tanggal 10 Muharram. Iya, kompo 10 ompona Muharram, hari Asyura. Iya. Itu yang pertama. Nabi Adam alaihissalam. Banyak lagi kisah-kisah, peristiwa-peristiwa penting dalam 10 Muharram ini. Tega pi sininna, termasuk Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim alaihissalam itu dikenal sebagai nabi yang cerdas. Magala, aga senna, berdebat. Itu dikenal pintar berdebat, macam apa-apa. Itu Nabi Ibrahim alaihissalam. Iya, iya Nabi Ibrahim, iro wettunna engka siddi arung, pura makkarung yaseng Namrud. Iya, Namrud. Loi ko Nabi Ibrahim alaihissalam. Makkedai, "Eh, Ibrahim, engka tongegga je ro puammu salainna iya?" Nasaba iyaro Namrud nangakui alena sebagai puang, ya apa Nabi Ibrahim de nangakuiwi Namrud sebagai puang. Gangkanna nalaoi Nabi Ibrahim, "Eh, Nabi Ibrahim, engka tonga je ro puammu salainna iya?" Iya. Gangkanna makkedai Nabi Ibrahim, "De metto je naseng nangka upupuakki. Iya, de nangka naseng upupuakki, de nangka naseng uanggakki sebagai puang." Gangkanna makkeda Nabi Ibrahim, "Tennia naseng, de naseng nakko tu retta-rettana puakku iya." Nakkeda Namrud, "Pekko pale naseng retta-rettana puammu? Pekko naseng iyaro puammu?" Nakkeda, "Iyaro naseng puakku, iyaro naseng makkatenniangngi goncinna yuhyi wa yumitu." Iya makkatenni goncinna atutungengnge anrengnge topa matengengnge. Nakkeda Namrud, "Bah, makkatenni itu." Gangkanna sining tama-tama lebbi male siddi tau, dua tau. Nauni siddi, napatuo siddi, nakkeda, "Iya, iya makkatenni goncinna tuongnge, amatengengnge." Engka tau patuo siddi, engka tau unu siddi, iya makkatenni. Gangkanna makkeda Nabi Ibrahim alaihissalam, de napusai akkaleng. Makkeda Nabi Ibrahim, iyaro maturu'i matanna essoe yang, aga asenna, terbit dari timur dan terbenam di barat. Iya, maturu matanna essoe gangkanna. Minta ampun Namrud, de nanulle bali iyaro. Pak de gaga kuasangenna untuk maturu iyaro jalanna matanna essoe. Iya, onro accani berdebai, anu, Nabi Ibrahim alaihissalam. Iya. Tegapi sininna tama-tama lebbiku, aga atas salanna Nabi Ibrahim alaihissalam, sebenarnya tennia je atas salang. Tapi carana toha Nabi Ibrahim mammului raja-raja Namrud. Engka nengka siddi wettu sininna tama-tama lebbiku, engka upacara keagamaan. Melo nalao iye Raja Namrud bersama dengan orang-orang yang mengikut, tau makkacueri. Gangkanna lo iye Raja Namrud, kemudian Nabi Ibrahim de nalo, Nabi Ibrahim berinisiatif untuk menghancurkan semua patung-patung yang disembah oleh Raja Namrud. Iya, gangkanna nahancuru maneng iyaro patung-patungnge iya engkae nasompa Raja Namrud bersama dengan pengikutnya. Tetapi engka siddi patung de nahancurkangngi, okkotoniro sininna tau-tau malebbiku napaddengi wase-wasena Nabi Ibrahim alaihissalam. Okkoro patung marajero. Gangkanna lisu Raja Namrud. Wih, herangi mitai. Magi je nako mana patungnge. Iya. Gangkanna yolli Nabi Ibrahim. Olli naseng Nabi Ibrahim, pa alena minangnge de nakkacio okko acara keagamaan kita. Alena mi de nakkacio. Gangkanna sininna tau-tau malebbiku yolli Nabi Ibrahim. Iyaro Nabi Ibrahim alaihissalam yolli, loni lettu mangolo ko Raja Namrud. Makkutanai Namrud ko Nabi Ibrahim, "Ibrahim, iko tunga ga, iko ka naseng hancur iye anu e, patung-patung ini, berhala-berhala ini, engka ka yang menghancurkan?" Aga naseng Nabi Ibrahim, koniro Nabi Ibrahim makkedai, "Tania naseng iya. Tania ka pale." Nakkeda, "Tanai naseng itu patung maloppoe we." "Tanai naseng itu patung maloppoe. Aja ni amutanai." Nakkeda Raja Namrud, "Macca bawang mi naseng iya Ibrahim. Macca bawang mi naseng alemu. Cocok gape naseng itanai iyaro patungnge. Na de nulle mangkalingai, de nisseng mabbicarae. Pekko carana naseng itanai? Detto ga naseng iya utanai, bele-bele to." Gangkanna makkeda, "Isseng niga bele-bele. Isseng niga diga otakna, misseng makkeda de nulle marengkalinga, de nulle mabbicara, de nulle makkita, de nulle papole amaupakeng, de nulle papole acilakangeng, magi nangka pale naiko sompai." Iya. Iyaro naseng Nabi Ibrahim, raccana pikiranna Nabi Ibrahim alaihissalam. Iya. Purai pada makkoro Raja Namrud, penni makere-keremi. Iya, makkotoniro sininna tau-tau, kalau orang punya kuasa itu, ya ko, kalau orang punya kekuasaan, kalau kalah dalam berdebat, pasti memanfaatkan kekuasaannya. Iya. Agi-agi carana, dengan cara kekerasan sekalipun, kalau orang punya kuasa. Kalau sudah kalah berdebat, akhirnya nasuro maneng sininna pakkampong, sininna pakkampongnge pada pasipulungngi aju tunuang. Gangkanna iro pakkampongnge wettuaro pada pasipulung aju tunuang. Maki aju tunu panno lapangengngi sininna tau matoa malebbiku nappa natunu. Kotoni ro wettu sininna tau matoa malebbiku, naiyappeng Nabi Ibrahim ko tengngana api. Tapi sebelumna yappeng, wi, magai nangka Nabi Ibrahim alaihissalam melo yappeng ko tengngana apie, wi, engkai malaika e liwe sialanna. Gangkanna naweri tawarang Nabi Ibrahim alaihissalam, "Ibrahim, magi nasa cessuro? Magi mucessuro ka nasa, kada aja mi surokku." Nakada malaika e, "Ku musuro ka nasa paddengngi ro apie, na yaje maturu i bosie we." Upabosiwi naseng napaddei ro apie. Makkeda Nabi Ibrahim, "Tenroko naseng mangillau." Nakkeda, "Ko ka Puang Allah Ta'ala." Nakkeda, "Ko moko Puang Allah Ta'ala, lebbi ko ya langsung." Ya ko moko Puang Allah Ta'ala, lebbi ko ya langsung mangillau ko Puang Allah Ta'ala, gangkanna iyanaro nabaca sikkiri Nabi Ibrahim, "Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Cukuplah Allah Subhanahu wa Ta'ala, genne'-genne'ni Puang Allah Ta'ala sebagai onrong mallinrung, anrengnge topa onrong millau pattulung. Iyaro sikkiri Nabi Ibrahim alaihissalam. Dan itu diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pada tanggal 10 Muharram juga. Di hari Asyura. Gangkanna wettunna pura massikkiri marilodong Nabi Ibrahim alaihissalam, makkedani Puang Allah Ta'ala, "Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Api, rubai sipa pallamu mancaji macekke, cekke iya weddingnge passalama'i Nabi Ibrahim alaihissalam. Iye, nasaba duang rupa to tu paunu, namo tu pallai paunu to, iya ko taliwa pallai, namo cekke e paunu to, ko taliwa cekke. Iye. Iyanaro naseng Puang Allah Ta'ala, "Qulna ya naru kuni," rubai iya tu pallamu api, mancaji macekke, cekke iya weddingnge passalama'i Nabi Ibrahim alaihissalam. Iya. Iyanaro sininna teman-teman labikku. Itu juga terjadi pada tanggal 10 Muharram. Itu keistimewaan ini bulan yang akan datang, khususnya 10 Muharram. Iya. Salama Nabi Ibrahim alaihissalam. Nah, tega pi sininna teman-teman labikku. Nabi Musa, termasuk Nabi Musa yang denre orang pengaki pengikut orang-orang Yahudi itu berpuasa di 10 Asyura, hari 10 Muharram, hari Asyura, itu karena Nabi Musa selamat. Jadi pada lain-lain ujianna tu Nabi e. Iye, maderri to engka atassalana Nabi e. Ko toni ro nawattu wiring ujian. Pada lain-lain. Pada-pada to denre iye Namrud e sibawa Firaun e, termasuk to salah siddi tau betta iya ko lino e. Onro bettana iyaro Firaun, sininna tama-tama lebbiku, iya ko tau bettamo kapa ko Rappang, depa nacoba betta iya Firaun. Iya, nasaba magai onro bettana, nakui to alena sebagai puang, pada denre Namrud e. Nakui alena sebagai puang. Mega mo tau betta ko kampong tadi topa ka mengaku sebagai puang. Iya, onro bettana iye sininna tama-tama lebbiku e Firaun e, tanrana to abettarengnge degaga to memaccu termasuk sa lettu makkokkoe bu sa di dena kayang kalinga gonana bu di. De nengka tau yaseng Firaun kapa, Pak? Iya, engka mo, mega mo yaseng la Fira ni, mega mo, tapi degaga tau yaseng Firaun. Namo garup-garup anak muda, de tu gaga mi mala yaseng. Namo tau betta sekalipun degaga mi masengngi anakna Firaun. Iya, itu mancaji kita-kita iya lari pada di mana, maka iya itu balik kutu betta ladde. Ya, yarega majasi, Pak, makalain-lain ampe kedo. Namo asetta de to nami male to, apalagi ko ampe-ampeta. Iya, asetta lagi na de nami male to. Iya to naro salama Nabi Musa alaihissalam dari kejaran Firaun pada tanggal 10 Muharram hari Asyura. Iya, so salama memang. Hari keselamatan. Tega pi sininna tama-tama lebbiku. Kato Nabi, yaseng Nabi Yunus bin Matta. Iya, Nabi Yunus bin Matta. Ya tosi Nabi Yunus alaihissalam itu, kamponna Nabi Yunus yaseng Ninawa. Engka umma'na, maka ji umma mako kaddona, Pak. Maka kaddo, iko engka podangi kemana balinna deh. Iya, tar biasa. Ya ko termasuk makkokkoe mopa, mega mopa tau makkoro. Iya, ko padangi suruga neraka biasa makkeda biasa golla. Biasa, bangka naga tau pura lisu maccarita. Iya, makkotoni ro makna, maka kaddo. Iya. Newa je Nabi Yunus. Ya, aga tosi kesalahanna Nabi Yunus, nonroi apatturennuang. Patturennu Nabi Yunus. Na iya tu sipa patturennu, nacettu Puang Allah Ta'ala. Sipa putus asa. Patturennu Nabi Yunus, gangkanna marillau dokkalellani ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba de namelo tauwe maccio ko rininawa, gangkanna millau ri Puang Allah Ta'ala. Nabi Yunus alaihissalam makkeda, "Eh, Puang, paturung abalae ko kampong Ninawa." Paturung. Wettunna marillau dong Nabi Yunus makkoro nangkalinga iyaro denre umma makaddoe, nakkeda, "Tegani je?" Tegani, made pigagai. Nakkeda Nabi Yunus, "Matupi tajammoi." Nakkeda, "Aja je na matu makkokkona." Wih, onro kaddona iye, sininna tama-tama labbiku, ummana Nabi Yunus ko Ninawa. Ya, gangkanna sininna tama-tama labbiku. Iya Nabi Yunus alaihissalam, patturennuni. Gangkanna nalai alena, madde'i ri siddi kampong, gangkanna lao makkappala Nabi Yunus. Okko sikappala'i nakenna sicobaan Nabi Yunus alaihissalam. Wih, maga sianengka pole bombang loppoe. Iro wettunna pole bombang loppoe, makkedai, aga asenna, supiri'na kappala'e, ada supiri'na kappala'e. De je naseng, natulabu naseng, ya kongka maneng yokko, harus engka naseng siddi tau. Na ibuang okko, harus engka siddi tau buang alena okko. Sarekko mangaja nalabu kappala'e. Gangkanna dengan cara diundi pada waktu itu, yundiwi. Yundiwi ka niga melo ibuang. Gangkanna yundiwi yang pertama, menre asenna Nabi Yunus. Ah, Nabi Yunus menre asenna. Pura si yundi mappakoro, yulangi si wekka dua. Cobana kapang idi ibu-ibu yang mengeri sama rioki komen resetta. Tapi iye arisang anu mi, arisang melo mi buan notasi. Yang kedua menre si. Iya asenna. Yang ketiga menre si asenna gangkanna. Dena naisuro Nabi Yunus alena naluppa. Iya, nasaba magi tuli asenna. Wettunna luppa, suroi Puang Allah Ta'ala siddi bale yaseng ikan nun yang besar untuk memme'i Nabi Yunus alaihissalam. Iya. Detoni isuro manrei. Iya, yapo tu ko isuro manre nulle majemmu tauwe. Tapi isuro mi memme'i. Jadi Nabi Yunus alaihissalam itu yang mai ko bale. Itu sebagai tanda untuk mengasingkan diri juga. Jadi ada tiga kegelapan yang pura nola Nabi Yunus alaihissalam. Yang pertama kegelapan malam hari, yang kedua kegelapan dalam perut ikan, yang ketiga adalah kegelapan dasar laut. Maka kira-kira patanu berapa? Nah. Iyanaro sininna tau-tau lebbiku, selama 40 hari juga menurut sejarah Nabi Yunus itu ditelan oleh ikan besar, aga parilodongenna Nabi Yunus, sikkiri Nabi Yunus yang senantiasa nanu ko Puang Allah Ta'ala, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." La ilaha illa anta. De gaga puasa liwenna idi, Puang. Itu mappassiwai Nabi sallallahu alaihi wasallam ri Puang Allah Ta'ala. La ilaha illa anta. De gaga puasa liwenna idi. Subhanaka. Idi na pemaserro mapaccing. Inni kuntu minaz zalimin. Majeppu. Ya memang salah kasi, Puang. Iya. Ya memang pura tasala, Puang. Iya, nangaku itu alena. Jadi iya tu naro sininna tama-tama lebbiku. Iya ko tu millau toba tu ri Puang Allah Ta'ala. Itu sebagai pengakuan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Namo taganrusui istighfar, astagfirullah, astagfirullah. Iya ko de tangakui atas salatta, itu juga belum termasuk taubat. Iya, aga bettuanganna sining tama-tama lebbiku. Inaro nakkeda gurutta tau panrita. Kalau kita mau beristighfar itu hadirkan tema. Tega yasa hadirkan tema. Tingerrang-ngerrang iyaro atas salatta maddioloi pura ipigau, nainappa irampe-rampe yang ngakui ri Puang Allah Ta'ala, kemudian kita berjanji tidak mengulangi lagi, itulah yang dimaksud dengan taubatan nasuha. Astagfirullahalazim, eh Puang, wettukku kasi kalolo popuraka makkohe. Paja na pigau i Puangnge. Eh Puang, wettukku kasi anak dara po biasa maneng upigau anu makkoe, paja na pigau i Puangnge. Eh Puang, metta kasi ballega ku nappa upigau iya, naparelluangngi agamae Puangnge. Sininna tama-tama lebbiku maneng rengngi sesallak engka hadir. Iyaro parilodongenna sikkiri'na Nabi Yunus alaihissalam. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz. Dan itu juga setelah 40 hari berzikir seperti itu diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya iyaro denre bale loppoe, ikan nun itu membawa Nabi Yunus alaihissalam ke aga asenna, pinggir pantai, dan Nabi Yunus alaihissalam itu selamat juga pada tanggal 10 Muharram, hari Asyura. Inaro nayaseng esso salama, hari Asyura, makessing, iya ko engka aga-aga meta pammula makessing. Iya. Sininna tama-tama lebbiku maneng rengnge, silessureng sellekku engka hadir. Makanya dari itu sininna tama-tama lebbiku, dalam konteks hari ini, iyatu wettue de napaja mapputara, siang berganti malam, sininna tama-tama lebbiku, umur juga kita semakin berkurang. Makanya kita gunakan sebaik-baiknya umur yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita sebagai sarana untuk dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapancaji manenna pappenyamenna Puang Allah Ta'ala sebagai laleng untuk marappe ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Tapancaji manenna kenikmatan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan sebagai jalan untuk bertakwa kepada Allah. Karena kenikmatan yang paling besar adalah narekko engkani mullei macawe ri Puang Allah Ta'ala, mareppe ri Puang Allah Ta'ala, pigau'i parentana Puang Allah Ta'ala, niniriwi iya manenna nappesangkangnge Puang Allah Ta'ala, tennapodoi napassalama'ki Puang Allah Ta'ala. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq, wallahu yatawalla shalihin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.